39 ʻo e Saame, ko e Saame ʻa Tēvita. Naʻe tuku kia Situtuni, ko e hako ʻi Līvai, ko e helo moʻoni ʻo e ngaahi haʻape ʻo e temipale. ʻOku fasi mai ʻene haʻape mo e fakatokanga, ʻoku ʻi ai e taimi ʻo e longo, neongo ʻoku oʻo. Naʻa ku pehē, te u vakai hoku ngaahi ʻalunga ʻo leʻo. Naʻa fai angahala ʻe hoku ʻelelo. Te u tauhi ʻaki ha fakaniu pāpua hoku ngutu, lolotonga ʻoku ʻi hoku ʻao ʻa e kau pauʻu. Ne u longo ʻi he fakavaivai, pea u taʻofi ʻeku lea, neongo ne u kovi ai. Pea ko hoku mamahi loto naʻe uhu ai. Naʻa ku ongoʻi hifo kuo mafana hoku loto. ʻI heʻeku fifili, ʻiloange ko e afi naʻe ulo. Toki lea ʻa hoku ʻelelo. ʻEiki, fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo e fua hoku taimi pe ko e hā. Ke u ʻilo hono ʻikai ko e ʻaunga kita. Tā ʻoku ke fua lauʻinima pē hoku taimi, pea ko ʻeku moʻui kotoa ko e foʻi noa ʻi hoʻo vakai. ʻA, neongo ko e tangata ʻoku tuʻumālie taha, tā ko e koto ʻahu pē ʻataʻatā. ʻA, ʻoku ʻalu holo ʻa e tangata ko e fuʻu ʻata pē. ʻA, ʻoku nau taʻemanofo ke maʻu ha kohu pē. Fai ai pē ʻene fokotuʻutuʻu, kae ʻikai ʻilo pe ko hai te ne faluku. Pea ko eni, ʻe ʻAtonai, ko ʻeku toe tatali ki he hā? Ko ʻeku tuʻa ʻoku ʻi he ʻAfiona. Hamusi au mei heʻeku angahala fuapē, ʻoua ʻe ngaohi au ko e lumaʻanga ʻo e vale. Naʻa ku longomate pē ā, naʻe ʻikai te u mafaʻa hoku ngutu ke lea, he ko koe ne ke fai ʻa e meʻa. Leʻei hoʻo taá meiate kita, kuo u teiʻosi ʻi he mamafa mai ho nima. ʻO ka ke ka akonaki ʻa e tangata ʻaki ʻa e ngaahi tautea ʻi heʻene angahala, ʻoku ke ngaohi hono fakaʻofoʻofa ke luku, hangē haane ʻi ha kofu. Tā ko e tangata fuapē ko e koto kohu. Fanongo ki heʻeku lotu, ʻe Sihova, pea fakaongo hifo ki heʻeku tautapa. ʻOua te ke fakalongo ʻi hoʻo vakai hoku loʻimata, he ko e muli au ʻoku nonofo mo e ʻAfiona. Ko e ʻaunofo hangē ko ʻeku ngaahi kui kotoa. Hanga kehe meiate au, ke u fakamānava hake, teʻeki te u laka ange ʻo mole.